Hi guys, phajang ke tini makha kok tang boya kothma buya. Kaisa sing munui kothong ni kok kisa khananya layene. Tini ni munui kothong ni kok hungkai borok ni bumung. Hayada borok ni bumung phalai mani mung phalai mani no teye. Hengkai gobang kok sayo phajang chang layene kok hungko ma haise. Sini borok gobang ma bumung phalayo. Haipano baksa bumung khanatok baksa khanatok ya tong hayadi ba. Hengkai khoraksa borok ni bumung hengkai borok abo hai bengo thanglaika bini rangti sanam bagui ke bengo thangka hengkai nyo o borok bo kogwan jero bisi manthayata ga thangka hengkai bo thangai counter basawui omo bunyo fill up khlai rika bo hengkai bo fill up khlai rewe ara rangnana basakha hengkai nyo sungjaka tomar namki ni sungjaka ta bo hengkai bo saka namnai ni saka ta bo namnai ni saka ke wansangka ari namnai kita ita aba nam ta thakte oibo nam kita kon hengkai namnai hi saitong habo ke tamno namnai hi olakai namnai hai kok wanji bekhe namnai hi de ba kok borok hengkai mungkuri himlana kok borok bekhe mungkuri bumung hengkai ba abono wansa kok bai wansugo babi samani kai na mungkuri hi sakai buji gelak aba kok borok ba hengkai kok wanji ben sairi masau hne bo namnai ni sairi kata hengkai na wansangka ari kita kono te namna thakle kemne taka tolbo hni hingkata hengkai namko hingkai namnai hi sakabo hengkai kita te namnai kai ita bangladeya namnai hi saka hanta hengkai kita namnai hengkai kok borok bai hengkai abo mungkurui bangla kok bai hengkai namnai hinu bono nei sakata e abo haikai account na bo namnai hi saka hengkai bujili hengkai bo rangma muliya golokai bunyo telangai thangka hengkai nyo tamungkha arwo sunglaika hengkai nyo bo saka borok telang thamna haibo se bumung tamungkang bo kok wanje sakata namnai hne kok borok bai mungkuri sakai bo bujini hne bo kok borok bujini hne ang bono kok wanje be namnai hi sakata apse wansa bubuji ya saisi manya ano si kita nam kita hin sungdong he sakata angka borok thangai saika her taka tulbo sar khni sakata angkai her namu kocho pare nan ite kita aba namnai hni kai aprek saka na sar ida na kok borok dia mungkuri dia borma ar bangla dia le mungkuri le namnai koi her bangla basa dia ko se namnai hi sakata e abo haita angka unbagai mungkuri kok borok bai sakai buji gelak ne bo mungkuri nyok wanjai bai wansugui babi ui bochinda khlai namnai hi sakata angka to man nam ki ga namnai e obo hairok ta ko gobang ma bul buja buji obo hanyo yang sanai bo namnai hi saka mungkuri hi saliya aing sanai bo nam ki tangka yang bo namnai angka ayang bo khamka no bumung sading ka yang khamka namnai hi sabga bo tai inglai siba ka nam ta thakte oi bong lai ka ko e obo hairok ta ko hambai phai je sung salanyai bolote bo norna sabono hambai norok bai malai phinai bai